Practice English sentences. Please mind your tone. ଦୟାକରି ତୁମ ଭାଷାରେ ସାବଧାନ ରୁହ। Keep your voice down. ତୁମ ଶବ୍ଦକୁ ଶାନ୍ତ କର। Keep your voice down. ତୁମ ଶବ୍ଦକୁ ଶାନ୍ତ କର। Have a little patience. ଟିକିଏ ସହନଶୀଳତା ରଖ। Have a little patience. ଟିକିଏ ସହନଶୀଳତା ରଖ। Give it a second thought. ଏଥିପାଇଁ ପୁଣି ଥରେ ଭାବ। Give it a second thought. ଏଥିପାଇଁ ପୁଣି ଥରେ ଭାବ। Stay focused on your goal. ତୁମ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ରଖ। Stay focused on your goal. ତୁମ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ରଖ। Don't let it bother you. ଏହାକୁ ତୁମ ମନକୁ ଭାଙ୍ଗିବାକୁ ଦିଅନି। Don't let it bother you. ଏହାକୁ ତୁମ ମନକୁ ଭାଙ୍ଗିବାକୁ ଦିଅନି। Don't take it easily. ଏହାକୁ ହାଲୁକା ଭାବରେ ନିଅ ନାହିଁ। Don't take it easily. ଏହାକୁ ହାଲୁକା ଭାବରେ ନିଅ ନାହିଁ। Control your temper. ତୁମ ରାଗକୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କର। Control your temper. ତୁମ ରାଗକୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କର। Be kind to yourself. ନିଜ ପ୍ରତି ଦୟାଳୁ ହୁଅ। Be kind to yourself. ନିଜ ପ୍ରତି ଦୟାଳୁ ହୁଅ। Listen before you speak. କହିବା ପୂର୍ବରୁ ଶୁଣ। Listen before you speak. କହିବା ପୂର୍ବରୁ ଶୁଣ। Mark my words. ମୋ କଥାକୁ ମନେ ରଖ। Mark my words. ମୋ କଥାକୁ ମନେ ରଖ। Don't underestimate yourself. ନିଜକୁ ଅବମାନ କରନି। Don't underestimate yourself. ନିଜକୁ ଅବମାନ କରନି। Take responsibility for it. ଏଥିପାଇଁ ଦାୟିତ୍ୱ ନିଅ। Take responsibility for it. ଏଥିପାଇଁ ଦାୟିତ୍ୱ ନିଅ। Keep your promises. ନିଜ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତିକୁ ପାଳନ କର। Keep your promises. ନିଜ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତିକୁ ପାଳନ କର। Make yourself comfortable. ନିଜକୁ ସୁବିଧାଜନକ କର। Make yourself comfortable. ନିଜକୁ ସୁବିଧାଜନକ କର। Don't repeat the same mistake. ସେଇ ଭୁଲକୁ ପୁଣି କରନି। Don't repeat the same mistake. ସେଇ ଭୁଲକୁ ପୁଣି କରନି। Focus on the solution, not the problem. ସମସ୍ୟା ନୁହେଁ, ଉପାୟ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦିଅ। Focus on the solution, not the problem. ସମସ୍ୟା ନୁହେଁ, ଉପାୟ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦିଅ। Trust your instinct. ନିଜ ଅନୁଭବକୁ ଭରସା କର। Trust your instinct. ନିଜ ଅନୁଭବକୁ ଭରସା କର। Make the most of your time. ନିଜ ସମୟର ସଦୁପଯୋଗ କର। Make the most of your time. ନିଜ ସମୟର ସଦୁପଯୋଗ କର। Thank you so much for watching my video. If you like my video, give it a like and subscribe my channel.